pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick nu voul lavar ils daints. Nick. Nick, planet füssa ura dad ir a lavar ils daints. Nick nu dà ingüna resposta. Nick, tü stessast ir a lavar ils daints e lura vegn a güdar. Na, eu finisch amo mia tuor. Na, Nick, uossa esa fingià vaira tard ed eu vögl cha tü ias a lavar ils daints. Na, eu nu vegn a lavar ils daints. Lavar ils daints es stüpid. Dai, Nick, eu vegn cun tai e tils lav eu scha tü voust. Lavar ils daints es important, inschinà tschüffas daints marschs. Lavar ils daints es il pü total chi dà. Puogns e sbrai, eu nu vegn ed eu nu vegn ed eu nu vegn, eu nu... So, uossa basta! Bap perda la pazienza. Uossa vas ora e lavas ils daints, ma dali. Na, eh! Ingüna discussiun plü. Ma bain, ma eu vegn sainza tai. Eu vegn cun tai. Eir eu. Cur cha tuots trais sun aint il bogn, dan ic ün sfrach l'üsch chi sclingian las uraglias. E nu lavi ils daints! Co gusta vairamaing pasta da daints? Mo quai dependa chenüna. Quella dad uffants ha il gust da frajas e quella da creschüts pizcha ün pa la leua. Voust insajar? Oh, ai, ma tü nu cumanzarast a magliar pasta da daints e schnar. Chenüna voust il prüm? Quella da frajas o quella da creschüts? Quella da creschüts. Nick piglia la pasta da daints da bap e mamma, piglia giò il vierchel e schmacha ora ün pa sül daint. Mo quist es pac da bun, beh. Vezzas, ma che n'haja dit? Ed insaja. Quista n'haja plü jent. Ma liongias n'haja mo plü jent. Ei, ei, questa vaina. Voust eir tü insajar ün pa pasta da daints, Brutus? Eh, pasta da daints, sbattas. E co as lava ils daints? Al prüm esa da lavar ils daints ordvart e quai dad üna vart, lura da tschella e lura survart precis listess. Beh, che schifus! El metta il barschun in bocca e cumainza a lavar ils daints. Las surfatschas e la part davo dals daints. Lura spüda'l darcheu ora. Beh, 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 ma co as poja be far alch simil schifus? A mai vaina mal. Ma sast, lavar ils daints es fich important, lura s'haja davo daints albs e fris-chs e savura amo bain our da bocca. So, so, meis figl fa reclama per lavar ils daints. Lascha'm vera. Es amo da lavar in ün lö o as lavà dapertuot? Bainischem as lavà. Possa avair amo ün pa pasta da daints da frajas? Sast co cha'ls chans lavan ils daints? Ruojer ossa. Quai pudess far eir mangiar üna cotletta e ruojer vi da l'öss. I vain adüna meglder. Chans vöglian lavar ils daints cun pasta e barschuns, umans vöglian ruojer vi da dös da cotlettas, ma sun eu qui l'unic chi nu va per la bos-cha. Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventüras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.